Nɔŋ-barima bɛ da wi bɛ we Teofalus, dim baksɛn pɛn baan naŋ mɛ yɛlɛn da bara wanni. Dim leri wi bɛ yin sɛmɛn i pɛn bu zedet. Imabuden Kaisar Augustus naken gan wari i Rome, Herodus go naken gan i Yahudiya, su andaran tom ne tomen ke Jibril mani mi birum don i Nazaret yiri ke Maryamu. Garan so Maryamu din wi san sɛmɛn bɛ wa su andaran wi ma pusamen ma mi wanen ma bikɔne Yesu. Matikse nyaare nyilarum so. Wurum da kenen ma tiken da tiwe tikin kenga mi da kenen den ma bikɔne na domli bɛ kuke ma ya kenen te so. Dimgenga Maryamu dimgeri Yahudiya dim domen kunke Alisabatu den na pukin sen temni. Alisabatu, Maryamu, kuma Maryamu. Wi ne semetu na ne obujidet. Mi de ma wane nga ne semetu. Non gla do me wenga. Mi de na no kanni. Sod wug veren ben. Gong sime bom sida san be. Wurumme wug veren be su ne puseme. Weimian ne bu ma virumenno ne sementu. Nazaret ne bu ayi ne ngbo mun birantu ne bu wa Kaisar Augustus. Enko ma bo ku bari yirike i Galili i Yahudia kuki. Ku bari yiri i kanke an inwan kaduke bunni. Maryamu geri Baitalami Yahudiya timbaren yiri isunke Yusufu. Wutikeni Baitalami teso itiki penjan jambu wuden la ansin. Nelisen penjan jambu bete isodan ibe wa wanen penjan jambe butaka su andara ne tomen ba menji gombu su andara pesi tadda gombu. Moran na Dauda kam nwane pusen Kristi dasa. Nelisen penjan jambu inningsen dimyena mi pasiden na kirani. Gombu tuksen satsemen saren da Maryamu imiden. Modu timsin dim yeramiden ga ibi yiriken Yesu, Yusufu i Maryamu itun miden mani Urusalima dimisi kon binda sam su andaran. Na su andaran wu na sematu don an urum da kenen tan sari gon en kuma wunso kuma yenen Kristi se yirike Siman. Ta sa berka san we kuge semenze haran wi saranni. Dim tumanye kusen weri mi an su andaran som kon. Su kunagbu semen. Imoden gombu duk sipen tombe da Musa sattan gombu vet Urusalima iperi Nazaret. Yesu komje kumba baraga Yusufu i Maryamu itun kumani Urusalima dim pemberum. Ima penyemga ikumsi Yesu be gombu fe Yesu pokandim. Gombu fe na kam dim kekon. Motara singa kuri samkuro isuya ine sankenambu ine wapsabu. Aha, ma mi visi senen tikane. Gere Nazare akamsi bemba kani panati ku vigo. Na wukon pat kinsi ku tem. Mime dimnya kun nakani wore da weri lokia kia be tenyang sen waruko. Dimnya di kum kemure bonyi se luri ba dame pentom na kense. Gon jeri gon bupe mani Nazaret gon tiken itinin igbomli idiyan wasu inebu. Ena je kumba tu na ganwari Tiberius, Pilatus babuntu na kan puktu Yahudiya, Herodus na kan puktu i Galili, Hananias i Caiaphas pastobu, su andaran sadbari Yahaya na puktem, gomba iso antorisin i wurdun woki, kon satsu sat da baptisma i wayan i vetel. Berenen ve na kembe, inakbu baptisma. Suandara ma vebeten karan ibari nane tuken ishaya sagaran nedon kuk bakase na po ineksi dasa monotem eren imaniben long bi mambo imakisen jela ikusum bi mambo bono genglen majaren Ono kaksara mawong senen nebu jidat ima supu senyenen. Ah, mayana ken. Sara amayana ken. Onye ve membu. Biwo anan yare. Makan, sara bonoran ama bakenan. Ma bewa isi bara kunya noni mani. Neran teson neran wa penliren igapte. Malam wone gane bep kambu ama yana kene. Agana yelsenen teso. Awo gani ama yana kene. Agana bep wa nedon itong tong so. Akekembang danedon tiso sit ipenden ikaran. Saran winaken Kristire. Nakbu baptisma be woki. Nedon baron dim nokiden kanum teni. Nong neken tap yisike busen so. Gon man nak bon baptisma iwurum dakenen yisi. Gon bewa yisen iwake. Dim tunsen yiri kasi. Mawesen yiri semenda bonke. Ga dimga wurum da kenan tiken da Yesu ti uke ka dindin. Gam tun daddana sarenga ammi medan wo kunni mu berembe gon. Imoden Yesu taksi pentom kinga bewa je mum no ni mem kum kuroro. Gon pere urdunga simbe wurum dakenen den getsi kuna puktem. Urumbe paku meri mono bara gon li penso nun itakape. Kurumbe sat koenga. Nye vi su andra miga ajibanan kupok penliren. Ibariri ne mapumene ipenliren sinso baresu satpe. Dimgenga urumbe tun kudari isuku pugbu jedot i duniyaro. Manyara anti naken e pensamenandet dim inyabo anoki manyan ko mabo an ngoran. Nye win wumiga jedet mapuken wibe. Ibariri wi madasan we son daran wuben. Wi ma wuben gonsin. Ka dimga urumbe merkuri Urusalima tatsu andran yati. Nye wisu andra miga duente dim ibarbe na sagabu sabenga su andra manyan ne tomen kebu tinaken ima wanen iwi ima guran iwabe ama dimwe waren dafanso. Su saga saren ama maxen da san wisu andranso. Gombari Nazaret ibumden gongbom tenni. Kula. Kula. Kadim imogong sen ko nyanan isu andaran ya. Ibirin ya kuna tukan Isaya saga dim kubaksite. Da sa murunda kenen beda time. Dim gon som dim benen sa semenji ne burembu. Gon tom dim saransa dim busi vese ne ban itangu beni. Inya prembo putuki. Dim ya ma bo pokon tibe kumpe konbenso. Sabonga mobare imoden da sama puse ne kebun. Gon sat be mori. Imora isisi saran da ta beri kaden bon wuki boxing ni. Sadde babe seme. Amane pusen go mas senta tanganan. Wa ma yanyi ne. Leri bo masalementi musaranan we going to asong sitiwe. Bon ba masarumen na kapin ikanwe kara awuwi na hikafano huma. Nsardu saran sune tudewa gomi na kante keso. Ewa sadban Yesu isitike gone pusen. Gon kurmum da ti dim pusen ne ke bu. Yahudi bu idin gon ka ne pusen so. Gon bu wa tujan konen da woti. Amma gon get buk tuna ne bu bara. Get bumke. Gon kom i Kafarnahum Galili kanwari. Roman bu tombe i sodan pokpen maken i gisimambo. Nebudan i wo ne pusembu i pusibuen na purum. Tem lak sen ku poki bon. Iwi pe. Bumbe na kidwetia Siman. Pete. Bo je teso. Ko kanje. Gami wo, gami wo. Gami wo. Yesu. Gami wo. Ne bara igere suwan daran yadin pakon. Nunin don farisi ne don ne ganin beb kam. Farisi ne jampak suwan daran dim tike. Momsar suwan daran non ka ne keke bangso ne gamse ne nguso. Momsar non ka ne ganin be bambe non ka ne don bambe ne le muso. Ngitsu ding bara nya nuni na kun kirir an saman. Amma ne ganin beb kan jami bumderi sun giftu ke da dana so. Amma wadwa daga ke sarenga su wanda ran yenu bu non ne na kan ve. Ne ganin beb kam san seme e wa su wanda ran. Gednyem ileka ka farisi ne yanso. Ne ran yek ti kenga imate kisikon. Ne ran kisi ti kembo imate yekon. Atut agbasi keten da wok nintem. Boni manawe ajangene wuksa da woki. Wi da san wo nak penton takaji det agud pendon so. Nye wi sarenga ama wuksa den jangan. Yaku, ya. Yaku, ya. Ene ne kraze, limbokpe. Sila, Sanabego, iwawo timete. Negeni. Negeni. Gafseni no kida sam. Nok ne na ken ve. Alaren dari so. Bine nanga boma ne guren. Aba ne njinoki a ukenen sat me boma pumenen. A kenen da san imoden boma sam konni. Avi kun gombe torisin. Ne tem ve tu kuvet bono tem ke. Ne naka ve kuve ve na kan ke kupen wa da sam. Goma same ve tene wa gon. Goma geren item leka. Yesu, mpaka bete a pusimi naume. Malam ayembu me. Jege kumba bara pana gere nokpe. Sitte ya Yerus. Yesu. Minan we wuri apuse malan sanso. Alaren so. Anya semen goma tongen. A kpaan so gon wu so ama la. Mi Jimen. Ya ko pendiren ko li msari sare ndon penan nang men so. Ga dimga gonyen ganen bebkam yirke matta lawi pok penton bumke dim ganen bebkam. Bakumen. Yesu yoda kusum dim fakan su ko pok habum dakanje be wa su fakan. Bum dakenga gon som sinebu kumba bara bidbon menjangen pembu. Siman don David kon Bitrus. Di Andraus beweke. Yakub. Yohana. Philibus. Bartolomaeus. Imata. Itoma. Yakubu Alfami. Isiman Jelotos. Yahuda Yakub Bewe. Yahuda Iskarioti donden leb kunni. Ne sementu ga ne burembu so andara an puk ga gombu be. Ne sementu ga ne wuken wu gombu lima ne kibon. Ne sementu ga ne ran paran goma te jonin. Ne sementu ga ne ran ne bu ku gonni. Ino bo ne ve buji dat dim ne miti. Nagleka isiran dim tem da kenen. Dim wa yewe be wari ku dadana. Dim da be bunda mosu andara ne tuken bukani. Kumba tunin, kumba dutim, kumba dutim karoro, kumba kum noni, mbio agensin. Maya tok kun no gen bensine. Pembu ine samen pembu. Bon taxi wuk veren beri. Gon wo poken ne samen penso be ka ke. Pento sen bu ine jone we mian. Tem mayang senen ipe. Pento sen bu imode ne bu monsi bunni. Karan kalumbe bu inang mo ne keken bang bunni. Nsarburu niran hukum ga uwo ne kanke bu. Nak semen ine kanwe. Nang ne ba isi yan semen. Faksu di ne ba in yabu purum. Nye ne wasa ileng siga. Ajib kudong kuwat sesang. Ne gana isi yaben jumga. Akasiko ngane isi timembeso. Anya koma pat an fakan. Nye ne bo pense menwega. Agana pire ne wa gonso. Naki nebu karam yuwo nebu inakatenni. Nye mbon wo ne wombe businga. Ima momsi boni yare. Dimne naken ve bun wo ne wombe busin. Nye mbon nak semente ne ban nak bu semesinga. Ama momse ya samene. Ne nake ve bu inakan. Goma ya gbanko ne. Goma ya game igone. Pemve. Kambe. Awone kanwe bu. Anak bu semen nya kilen tebe tenka jumso. Dinwi masamen waye wariko. Boma poke suwan tara ne gbomli membu. Go nak semen ma ine banwa momsenti sonni. Apo wa temburen karanda wene temburen tuwan. Yesu apusan. Fakin fakso wibo ma fakanso. Jangen so wibo uma janganso. Ateve wibo uma tian. Dasan alisa da borotenwe. Nyan wibo ma yaran. Kaden wi makan wibo ma makan karan san. Bok mama donki bok kusi woren so. Sogo mu bara pe ima donda do. Dimiati kunjuguro komi da be oye tuke aman bedon ware da to were. Dasam disate. Dasam aworari wemian. Yaran wannan yaran ya saran be na bere. Ehe, ne laka tubu na kane uke suwa daran sagga itoman. Mawonyi neran. Inyembe ka go naken. Ne pusende na. Farisine vid Yesu dim ba limpan lira yam gon Yesu ba pok dim limpan lira yam na den. Ba ne teme ban gelnen bon ke igen. Yelen bin iti tong tong bin. Nangwan anan nyara ben niso. Lewan na nyari. Nye neran kunaksu andaran ne tukanga kunyi ne wang bangkuran ni. Goma nyi bi naken an gonga naran. Ni ne wani siman. Nsaraka pendon se. Ne beptu don bag ne barabu kilen. Bag ne don no tuna bum tuna ne don bo no bara mem kum kerere. Ne nunu be don kase ni so gombe bu kelen den jidet. Nunu be ma wo kani kone. Nyembe kaneran ite ku ve war kuran. Be mori. Wi nye ne wanne. Nong ba yen wi yan wok suksen ding so. Amago susu ding me be yin sungo ke kuru sum si be tinu sake. Wi na kumpula iban so. Imoden yene nen sin gombe peken ding me so. Nsan mum da tite so. Gombe san mum sen iding so. Dingenga masaran. Won wari den gon yisum ani ve ke di det interi. Dede ite ku ve we mian. Yisu wombe we binsin. Ite abewe buri. Nyan semi we pusari ge semenje. Yesu getsat ne bu suan daran sadda puke imen jankem penke bu kumba bara inna bu den gon tongsi bu en wa wurum be bun Maryamu den ibitku Magdalia Yohana den sunke kuza tontom nyam Hiridus don susunatu. Amma Hiridus den la gangi Galili gon jang Yohana ne nakan baptisma iwu wakane dimden gon saran ku tembe we ke mu sonni. To akomi nai isan manga ntu gere wa we mi den wu anya ke wa gon bensin Yesu yan kunga buto sukube wariko gon ban we den saranga mi gapsi ajimdari sai mi den jimpokdari Yesu ya pirku wa yake. Visikun san vina kene den Yohana saren baron na. Ko atiki ne don baron time. Neve. Neve. Yaya ne nakan baptisma toma a visite wi nakan ne den mabana ne ko atiki ne don gonge. Pesare ne ya penen bonye iwukan. Bobu nye bete, dinwe tubu ige bete. Ne simitu gandena sopeda nokson. Bana ayekum dari. Dami mega anyembe gore. Nye Yesuri. Ne doge pentu ne get pen doken. Wa pembi yenga pembi domo da bonotem idikiri ding. Sa boda dana ili iyakigo. Dombo do da vasa. Iteksi gbom senega iwugo dimbum merente Bi dombo do da gubu. Gubu gbom ijim noni sin. Iwatsibugo. Bi dombo do iso semen. Igbom se inwa membu semen. Mambo no tu na. Ne abe. Yana kan kun saro titmun sare nye ne bon kon bengan. Nyabu yin su andaran puk sari i waksen wariko. Ne domu imasa bon i titmum saren. Dimgen ima juken ima yenen so ima wuken ima basen so. An kaden ikimsi tit bum sarenan. Pembi den naken su sari. Bidon den doda bonon naken ban wuksa den. Urumbe batisi ganmen na tembe go din kisibon yan semen isamen pumenen. Fembi den doda vaksaranga naken ban yi wuksa den ga igani temle kan. Amma iwa niksa so inya semen na motorisin. Imode medu banga idogo. Pembi den do na gubun na kine ban iwukan. Amma Mary ipen samen ivere na gongsi me konsiko. Bibe wan jekenso. Pembi den do da so semen. Ne ban iwuksa den isemen na tembe dimgen ingud isemen. Isiren iwa membu. Ne doba fitila teba timbumbe ko teba timtim lam amma matep konda dela dimne nyene ne bunye bum tara inyene ne gan penan iwo ani ima tunse e bungba penan iwupsi ani ima tunse e bum taren wante karan bondo taran dimne ran wage ima yaje ku konte amma ne ran wage nti soni firaden wage ima gani wa gongo. Malam nyawe ibemewe bu ijambe ga iwo yana mbete. Nyame ibeme mbu na kene ban yi uksu saran ina woba. Modonte Yesu yana na krimen jangen penkebu sadbonga ayo ayelenen gawa woki. Igo a gerenga gon yelen lam. Nyan semen be be go. Ikomi gadaraso gombo iyo iyelan kawawo kanjuki Galilian. Yesu Suanderemi Awonya inoke Mpakabete Nyamme purunso Yiriwe ya Gonje Dasa Avakante. Na keso toma nasibu. Enyenene. Nasibu saka. Hey! Karen! Jump! Jump! Rumbe bu ituna na ne den. Ne na nasibu. Jimabengo! Ine Milan! Beraje! Jimaben Mongo! Beren! Jimabengo! Mabaka dim ko gobo. Verum magere ni wipe. Penyem. Sat penan suandaran nakaran. Yesu men dangen penke bu ison tibe mani bai saida. Amma ne bu yi bakudim. Inun tem Bitrus saranga. Ne abe atem ne bambum dingombu be gereni kambu ibambu torisina ben dim same pendi ibumlam sobuman ne tebe. Bon inya bon en penlire ilin. Wobe wa damratu na iwu bara. Semenda ke ewa da sam suandaran ne neksen dana i duniyaro den yara pen lini. Na hiya seleso re. Nebu ino nong mare. Ino wi Yahaya ne naken baptisma. Ne dombu ino wi Elia. Ne dombu ino nuni na ne tuken ban mon. Pene na gongsi. Abongan. Bonsat beno nong mari. Wi su andara ne pusen. Asare ne don so. Nemi ma pru wuke ima ke kongo. Ima but konte. Na motara go majime e gongsi. Ne zon na bom ma bakumene. Ma baka ne abe. Ama teksen ngen bam piri ya teme mumse. Ne ran teksi gud na ban piri tuk dim ga lungse ni so andaran pukso. Ne ran wo bakumen ga lele ku yitti ke go. Ku tun tim sorenke ku bakumen. Dima wo puse ngon sike ga makpanente. Ne ran kunsi gon sike dim no kanga mapumenen. Nye ne sam dunare jitet pani gon sike ga jikenen ke ga nyare. Nye ne lasusu inoki isan kene mega. Ne mi masuslar igon nye gon pena gbomli ke gan. Ida ke gbomli ine tomen da kene ke bupe. Nsadu semen. Ne dombu beti aben ima wunso se inyen su puki. From it. Yesu te Yahaya, Yakub, i Bitrus manda kusum dim fakan su. Gon taksi su fakan ga ninke jiban iske taddaken burki gasan gasan na tuburan ne barabu igami gon inake Musa i Iliya i bameji gon na su pesi. Ama sikse su andaran kamse. Wima wun i Urusalima. Ima jimgeren ga Bitrus sad Yesu en ga. Ne abe. Beseme na nwo abenan. Ama neksen tu tara. No ni dimwi. Bitrus wa gamenga moptiken nyabu nyingen. Me jangen penke bu ilallari. Kam tunene na mobi. Sarenga ammi meden won senin wukonen. Malam, mfak bete duki mime, mfak atong sukun. Dingo na ke mi nuni me, mfak me zange mpen webu, itun site, inyi tun senso. Min sarak panin yansi min bani. Ma poga ni bo man wa ire kun suro ibon. Beni mi we aben. San ka paken su kaden Yahaya sanki me jangen pen kebun. Bon fak suga isaren. Da wanda danaran. Agbom si yiri we che. Pu we ku ba che won we ku name i juniaro. Kaden da danaran. Anyara penli imu mambo. Anyara penli imu mambo. Ate vewo. Kaden wobo ati nebu vede nakaran. Amera ime bumso. Ama apuso a wurum ve. Fang ima yaran. Ken ama samen. Kuwa isamum ima binan. Dima bu fagga maganen. Niran kenga masamen. Isamum wa binene wa niran kuwaran. Na bo men dabu ima men benyan. Ye inye mfa wugan. Ko fa kpaga ga mananya ko ne. Ko bo ne ve ma inya men be pen semen. Ma teksen ya dabe anda danara manya wurum takene wa ne ban fa kunse. Nsar burani. Kemsene na gong sibe penan bo malinso. Ko isi jangem jung wu. Dingong su kani pen lini wu makani isiri. Kemsi inyak sabu. Gombo i dokso i botso i wa bonso. Jidet su lisi boni. Bon kani samembu i pesise. Ma da barabe in won senenke ma yin jeken gong sikere. Nye anaka sini fira ansoga. Dimyati kun kemsuro da don ban. Chukete misibu karan igboman. Iwu purum biben jangliso. Gang Sulemanu ipesike pe jangisi kono nibe so. Nyensu yi neksen ya bu ipo seme imoran taksi ima jangeni isi. Ma teksen ya kumaru ya bo onse. Bone nyan semen we mi bu. Zika nyan semen wariko. Nye nyan semen be konka timbiga amasaren. Tim kinwari. Jube na kimpe wonen da wok nin. Go mata wuken. Baron tento sen bu ene den gere wa gon maseme kanen tan kon ban ding ding jingu jan kon da wo ni iko me duglen so kon bu be na kan be ima maken su puki nyare be karan de don te tim bi ba doki banke bon bi tim kin wari samen bu inex jigura iwa ke gun Inyi neksi penan wasaren so. Nya naken kundiru pendi ibeb kam tubu ina nakan bebu pe. Ne wu tong tong bu unwo gentu so sene so membu. Non ba din vire ne semen tubu inya wa so sene nakan bebu. Sarada su puksa sang pendom bete sange. Laran lari su sa wemi din dabe wugberen ya bon pukden. Leki pen we jetet nyane burembu. Ana wa ni ran yagrin te soran. Ate pen samu we dana ibum de mayang sene sonni. Dimyele bun same yin so. Pen momen pen ma momen so. Buman te pen same te ni te we makaben. Ne n gabsene sun weri. Zukin kontongi benken sete. Zukin kontongi banyene nen. Mom sem. Mani da sam. Je kumba jutim kerere sukuni sa tema lang. Mobu betuni dim naken tom. Ba na mobu den dim tong san. So rima gong sen so. Bone dunglen mari nirawa nake ko gampen tuni ki gama busuko nya ko ngok imo gong sen so ranne. Wemie an Ibrahim bi donde wuru be tanko je kumba jutim kerere. Nak semen be suko imo gong sen se. Malan semen inang ya kun samu gongsi isu puke. Adun semen tu dimya. Semen tu te bese susin. Ni sarwa kembani. Agam se ne unso. Abure ne so akeke bangda ne yanga so. Anya gomni wa dawe inyawe. Ndi si sarwa kemban kaso mbe so kasin. Lara pembe noni anwi manaken. Lep konsi pen samen we agapsine burembu wi ma samen pen samen da dana ageren abakum. Wo leben wopsa tubu beb tubu. Be puru ne beb tubu yen so andaram puki. Manake to ne samen pembe yen ne so andaram puki segelo ba. Ma yen ne ijen tuki. Mama pu menene. Penan kani ne tongtongan masu kanen so. Be kan kap ma be gore su pugden. Su andaran pug ma ba ine tukara manyenen so. Ne do masaranen jukin angen aguri ko angen aben. Dim su andaran pug be barabe. Mo baro an wi ma woyi nyene mononi ena mi mobu. Ama wi ma nyenen so. Karan juribo peyan ibo anyene timno iga pepe nemi mon manakembe kagen. Ama teksenga goma puru uken wariko nebu makeko imobu den. Manaken tonso dana i duniyaro be salen konen isu ondaran sat be konen gan. Nsarari isu ne tukembu igambu ima wonyene penambo yenan ima yenen so. Ima wowuke penambo wukan ima wuken so. Ama yana kene. Su saga da kene sat ben yare wi juba sabu ben yare. Woda san so andaran we. Iten we jidet, igongsi we jidet, itongtong we jidet, ikumsen we jidet. Woya isamum tuwe karan woti we. Beka again, naka again ama pumenen. Isamum tume gamare. Ne noan gag banso. Kaisar ga benyare. Ne don bete gere Urushalima mani Jericho. Yilebu wot kute, iwat kutorisi ni we, se malo don gerenda bono dan. Gonye ni dan yilebu wat kunga. Gon kari bono ta. Da bono noni den. Lawe ne sang baye ne dan gon kaelen ibunu tem ta don. Amma Samaria ne don get senen bak bono den nan konji ne dan imoden gon yen kunga gon yen buke wariko. Gon get maji ne den ba su suku merike den na ku gon dingenga gon tunku daga mpentunen ke mereku ibum tiken wani gon beku wani ya beden taksin kinga gon yani ya beden nara bara sakonga kunya ku gon. Nye mine mpenga mma kampena mbujungo na njidot. Na ne tara banga mana ken niran ya isa mum tuke mani nden yile bun wat kunne. Ne den na kuseme na. Ah, wibo na kagi. Ah. Avere ne men soka men bu ibaji noki akazubo nenso. So andara mpuk gomu be. Nsat bu semen jitet nye bonga so andara mpuk ka men soka men bu soga manyene nenso. Neranga mi soka miyanga ganoki. Neranga numanga ganeran tommeni. Neran wimi da baraben na kenwari. Kai ya nang menene anya kane. Yesu nadar nebe a yelene. Yesu. Yesu. Joseph. Anyebume. Awon nakanyare. Ngo bang yenen tuki. To yen. Nyan semen we tong sari. Yeni. Yeni. Yen tuki. Yesu wa Germani Urusalima ga ne kone bu gonje yanko gobo samku inon kuma bu bunu tem tumanan kusan kibu ni jakanan su andaran puksari. Neran ko su ne tukan jana. Da sa ne ya me su. Data akusa kusa mantu data. Maka bunu seme data. Ne bu taksigan kon ka da sambe Jericho kam ne gane pen kambe te yirike zakka gon wo Yesu yenen be wariko dimgenga gon yoda tim nimne kone bu be wariko. Tike jilan zakka matike be yen imoran. Nyem no gwa. Mama won la yem yaran ne. Zakka taksinyani ya Yesu re. Dota manyan pensa me metobi ne burembu nyeno line dombe tega mace kafir kon dinna sa. Nya seme ne gen so ne gane pen kan ka tren pen kan kebu manang mene so. Kusen ba yaran imorani. Dimnerambo kon Ibrahim bi nemi ba dim kempenen ko ni dim pusikon. Dota wo agere Urusalima pen ban su na tuka ke bu bar da nemi masinen. Nma prin ya kon wa ne kan kebu. Mma John Conte. Ima pesi jang kon, ima tusu kon, ton yajum. Ima bat kon, ima but kon. Amma na motara goma jimen. Koden Yesu yɛma tɛ burumɛn bo gɔn dimbagbono mani Urusalima. Nebu gonde inaglika ibanke ipir kugangbe. Tanmen jangan pengu ibren idota. Nye nsabu non dota ga. Ba mbudim tibe ima kuka se. La sen domdi wu tong. Yesu ba torisin i Urusalima, imoden gon yenga gon pate. Yenden na morwe ba anyi tem laksen gba egoga amawi nyenso. Mobaro nden ne kunwe bu ima gengli piranda bara ima bajam sanko egi simambo. Ima buran sang da bara dan. Wi imembe bu ima verem vandon da vandon teso din winyi moden ma banjin wiyenso. Su andran ya dakana den i Urusalima ran. Pogbum lep kem pen ben, pogbum wuban su so. Na tonin bitim kororo kum kororo kum ba nuni kum ba bara kum ba tara kum ba nasa kum ba tuna kum ba tonin kum ba bitim kororo kum ba kum mum nuni mem bara. Bariri yanu abuke bumpa su ama bombiri kuyile mugu Wangeri ben jangan mebu jangan Ira yirkenan jimda ne ware bu bara dimne dombu bit Yesu en gang. Mba siri ne dombu itek se ite kuka gangi. Gangwa? Haha. Gamdine pakan pembu yilembu. Anye na maksi bi keni. Iba isat penan isarenan iget ikon kagi. Pokanet bob so ne bakembu ijiken imoden. Ne bu det wo kube wariko. Nkum si bien gongang. Wakati mum saren nye neram bena pane ten laksenga maveranso. Nyeme kan asamene yahudiya neden. Karam malum kekan bambu igala bene baren saga bu ifarensi iba ijekandim takkon buni ne bakkon na yahudi bu jekambete ne kumbu na ne bangon jangbur rani ijekambete ibe na suya Yesu nyene buran don nya anini bara maya jekete non saran. Ne uburi na nya kene ne don ba be jejut. Ne don ba be nya be ije be mpire na pen sami wari be. Ama e na buren ke. Nya pene wa gong jejut. Saran nsam ti na saran pen ba ne gore. Ma yara ti na ndane. We miya mbisa kasari. Yaya samti da da baptisma wa sure ko wa nere. Asare ne nya. Ne na saran be wa suga ko masara na wa nya. Ko nya siban wa ya se. Nyen asaren ben wa nega ne ban imadinan ivan. Gombu itikse ite da Yahaya su ne tuken. Ayi buman gon kere nan so. No bo masad bombu man samti na kenan so. Ne don mon bete doktim na banke. Nya be wa ne banen pembu. Gadi nga ve ya na moderi. Imode moko sentime na kenga. Gonton keze ke mani ne buden. Dim gan kontime de ngombe nen. Ama ne buden iwat ipini piri kese den waje. Gomba ton kese ndoren. Ne buden ibaki watu. Nya ku purun wariko impiri ku waje. Gomba ton kese ndon. Ne buden ngbat ku mpo su wu jumsang njankuga. Gadi nga ne bantu sa tiken nanyare. Mami wo sene metomen. Leri ima gbom sikon. Ne buden nyen ku gerenga nsarke mandon. An bantu de mi abut konen pensa meke ma poken wobe. Sajikan dasa. Itu ni janku gadi mban ibutku. Ne bantu de mayana ke ni gombure. Goma ban mabure ne buden mabade nyawa ne dombu. Susaga magnyare. Bande ne make mpembu ike iveka bebean. Pong maintenant kene jejeramben. Ne rando da bandanga mate bekenen. Nyen bandan do de ne donga. Mago bisu kombuna. Malam, hanyi fana wi sat asan ken besemen. Bo nyiri wi kiri tem da ne gwamni beso. Amma wi san ki gan semen da su won ba ine. Saran sarwa kan wu kishi kampen kam bewa gangwari iro mangore. Naksita da sam goma ta dunglan. Yisum ka ko boen. Ma ti iyiri ka jume. Dimge nga nyanen kaisa pemban kaisan. Isubo pemban su beran. We an pemberun lin dabra pasi komi an binnon paskaran. Yesu ton Simon Bitrus Yahaya binte in neksen pen liranden. Wodena lim paska penli nan be bonse ku nyene no purum. Dim sarbuse mali njeso se nya chit mum dakene e suandaram puki. Semena kembo wa wi da san wosu gangdana i duniaro. Den beni timme na e na ban. Te gabanin da barabe. Din no gansar buri mati mewo kan sunzu si suwan daran puk bari. Semena kembo awi da san wosu gangdana i duniya ro an tun penli e benan. An wume den nya dimbonan. Ina kan dim kumsen inoki. Den sun wo kan na ken satange pasi na yeng me den invisi dimbonan. Amane den sare le mambo pogba beni penli rembum inokpe. Pog leri nemi ma wun karan so anderan teban. Ama pento sen bu ineran sare le kun. Manang mene so. Manang mene so. Manang mene so. Kasene veden da sam. Newari da barabe mapogen kami so kami. Ne binin da barabe mapokemi ya be. Ma na ken wariye. Ne ran pokben literan ne. Ko ne ran beni anne. Ne ran pokbenan. Amma mbe da barabe kami ya be. Ena purume bu bombe nokpe. Karanda mi yam ti nakenda bonan. Nungma ma ya bon ti nakendan. Bo mali ima so inokpe ipugme. Bo ma pokenda timpokum dimlise Israela kumba bara. Denga ne vetu tebe. Siman, Siman, jukin. Purum ve wo maxi juki bon. Din gapse nseme ive karan bantu gapsi irimi iri kasin. Ama mpaksu din wi siman din seme we kudon so. Nyen ajibina pere noga atong subemembu. Da sam. Magere ni wi pe ibun wakene. Ma ni wi pe. Nsarari Bitrus. Ba ma mome imoran so ama pira ire yimen beding tara. Ntombu monga wa netso itapsoranga bonkpa ni pendongore. Kanso pendon so. We mianga neran wa tap iniranga kutewa. Neran wa yakte zon kusar kulebi sike dim leben. Dim saburi. Ibarebe na su sagabu. Imaga ko na ne naken vebu. Benan ibare da no kampo mo beka again. Jukin. Aya bubara da san. An nekeni. Ne wopsa paken pirabu ipak pira karan ma Yesu buranan. Ga setan yana na Yahuda Iskariot noni na kumba bara buden. Gon kame mumi ne wopsabu dim guran Yesu. Yesu dim vet Urusalima dim fakan sudat Oliva kusum. Ifaksu dim yenene na metso. Yahuda Iskariot sari leb Yesu da naira mumnu ni mem kum kiriro. Yesu taksi we mokeri dim ne mem bu vetorani segon faksu. Daame nye adinyiriga tesun puru mango koden kama won meso ama won we. Ne tomene su puk ba me jigon dim tong su kon tem. Wo ke tun senen wariko kanyen job sembenso. Bon la lam dimya ijim dari afakenen sudim yenene na metso. Yahuda asari ama nemi lebembe isen wona. Dasam adabu yake. Bakut kone kutuka. Kankasente. Boguleri ban inuwa pe mumbuka ndatiwa. Nongbe bompe imope mope nasu ya bonke gurumeso. Mobe si nakeni. Bumbirika chi naken li bomeni. Good kun. Man ko imori. Ne non gagbu imer kunyam ya tem ijon ku ka Yahudi bugang. Ama puta gora, yetiren, ama puta no gore. Nyere Yesu pe. Nengu no anyi kuso. Nyen bube no si. Ketemewebu. Nyembe ya juke tuwa ne done. Wi be na no ni bi. No, nok so. Pira yiren tebe ne ramon be Yesu pe. Dimgon na eri Galili be. Basen ga guri. Hi pe na mbon wa sare nanso. Yesu jibanjuki Bitrus. Dim gen Bitrus kum si ba si penden da sam sat kumonan. Kabe momenga a tira yiren yi manding tara. Dasa apakahante nakaran semsaran bakenda gbomli iti naken we wi te dawo buve imoden jipipira dima ran dasatwe wi anak no igombu wi akonsi buso dim wonwe mani gombu dasatangen we iseme naken wi pusi bugo. Ma kuan satka nyika ma bag ma kuane. Vet go. No vet go. Ben ko mbi ne obsabu. Gen. No obsabu na su gam ipok dim bisan Yesu tiri. Saraga wi naken ne pusene. Nyen sadbuga boma nyan semeni nokso. Nyen bisubu ganga boma dingmenso. Dimgen jimenwe amambin nemi mapokeni suandaran walum. Wi naken suan daran mie. Wi sat ben noki. Bon sat ben yare. Ma ya konti na ko saro kane. An gon so suan daran. Ma tekse nyo saran kane. Wobo awu penan go saran ni. Amer konen the pilot. Gen. Ibenku bin Pontus Pilate ne warbe ena Roman nebu gon kuno ni sin tung wang ne gombu da tim soren. Abon wo nyara ben taksin janne agun ne ran yang si get ne wo bu ben. Gon jimsi nebu tem bene isuya. Iya gufurum bi mane. Tanko ne. Ni tiki na maneran tangan nan so tikin tebe. Sam kubi wa be sat benen nebu kun kam beb kam wa gang wari so tek tike kane puse ne eminen gang. Gangwa wi na ke yahudu bu gange. Asad bekan. Taxi bene Galili so wen gol koma beni. I Galili wa ne dan Galili nene nye kanga Hiridus kuduksen igon gon doko i Urushalima ko kambera Merkuri Hiridus. Asad bene ano mine mare. Avid mabu me jangen penwe bure. N sat bɛɛn no a nak pɛnkən sɛntɛn bu bɛɛn. Nak pɛndɔn dim nɔki. Daa saame gɔn dungri get ne bu bɛɛn. Vitti ke en gangwari. Neran wa gangwari wa. Ne bɔmen. Wat ku wari ko. Tom kuri pilot dim seki. Neran nakpenan kombut ko nan so. Ma wat kon tesin ma besu kongo. Sal wakandi besa ne nuni ipember suan. Besa nen Barabas. Barabas. Tisi konengo. Nyara ren Barabasen. Oui, wat kun. Amma gombu libin iku kasen inon sod Yesu da tim. Dimgenga Pilate wesa saranda Yesu we gombe si Barabas ne donden gombu woni ne den gutku dimgon gunne dimsen ne buten dimgenga gon yabu Yesu dim sod gonda tim. Sima ni sarin wari. Kazina ben. What is it dead? Gel. Son. Son, yasa. Ne Urusalima ho. Ikpa meso. Ikpa chibe imembe bu. Iyen penka pembi ba namenga peka tim susa. Ya ma namene yen sumgan. Baksan. Tama shu fakan diruri. Katil! Geraben! Suk suk! Geren! Suk suk! Kuyanga gel! Kuyanga gel! Gezar! Bir suk suk! Gezar! Suk suk! Gel! Geweyanen! Kuyanga libin! Geren! San tebu bego. Tim hi pena ina kanso. Gwan pusi na damburi. Ku pusi tike. Eh, pusi tiwe. Nye wi ne pusengan. Tikene da tim soren. Isaka pen kam sentewe. Iwag Yesu da yi lambu bara dim siksen satangan an suna tukambu isat naje no tuna an yelanan. An yisi jangan ben nyangan jeso. Ha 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 ha. Kesin. Kieso. Matikin saran. Asak sepen. Ngori. Sambe sekere. Yarabe. Ngori. Ngori. Sambe sekere. Nokimbe. Ajaga na janglum fa ndiran sa tuna ngadiri. Matekse. Noki majeken. Ata ti senani. Ni wa irembo. Ama ya lege ni kene. I bari penda tike i non an Yahudi bugang. Pusiti we nye wi Yahudi bugang gan. Kanse wi naken ne pusense usi tiwe i wope wi latsu se iwet ineka sabete wi naki amagona vedoso. Akamsi inoki Yesu nye apere ganwegan. Ntangasari imora abe su puki inokpe. Penun tem virka go isoden jedet man be para. Ani tangi wet ibum dakenen kema kasenda. Dasa ya gonsime bewa we Modern nonga wari yempenan nang menga go mom sisu saren. Pen mom sen mani su lerit nerane takene. Yusufu e Armatia ne dakenen ena ne wapsabu donden dinyi penan inakan so kanti nakan wa Pontius Pilate ningombe ni Yesu kamo fakan su ni mamon bayinen so. Asite aboksida sanwo Yesu we. Pon pula pula ba nenenen mo wuben su torani. Taksinani piran ila dimori gombu ibada gakaden wa mum sanumden ineksiran. Iba isam itu ni gbasibanden daga kango inyenen isam Yesu wute so. Bon keki ne gongsibe na ne webure gona bembe tuksijimi akum sen penden gon sabu e Galili anni en man ne mi kunyan wane na webu ima wakon en na motara goma jimen dagaka. Bego wonyenen asanda sa wuti so Jimmy yawa da sa wuti be wa bubara banani wo su ne tome sarken ka su jena sarega dimnya bonke ne gongsibe na wei bure be jena ya semeni wo ya semeni wo ayen buri bayenene wa bo gakadem bejesin da sa o jimi Bitrus ya semeni wo. Yesu ba meni men zangen penke bu bara i peren wa laka bani man bebu. E ka ni da santimi go ba me isiman wo anya basuku enda ponoso bon yeb gafsi dabranga kan yi ku i imaus penkem senten karan get gaguran. Oh. Tem laksen ku poki bon. Bon jim si tem dim yare. Ne sopkini na tembire. Jukin. Juki wa iding me. Bo ma nyengo noki. Ba umenen bo ma nyen. Wurin wa wu kaka ini na karan bon yinu manso. An muden sarki bun ginso indoko ibompe. Dimpen ba an barga no kan na musa satanyen idon an su ne tuke bu ibarin idauda gamun bu isinte. An penden ibarin ne pusen ne mapurun wuken majimene ewe na motara. Ena yirike tomen dimyan wa iveten imasaran isoji det. Teksene Urusalima bonyen pemba ni jidat nong bene bu satangen ewa dame manji bon poglori bo matike na kam seti na ken dadana bada boni. Suwan daran kunak bu semen. Ti naken ena kuki idadana nya bo anoki. Ket santene se bujidet inabu baptisma ena da san yiri imike i wurunda kenen. Sanki bone juke nya pat penan sadbu anakenenga pat. Dimbe bompe modmambo han ma pup eduksen. Amin. Je gomba an yɛlɛ nan su na tɔmɔ bu ibari na su saga dakenen isaren su ma tɔmɔ ne pusen dim pusen ne nakan vebu i wuksi piribon suandran Yesu pɔkun ke penton ke bu makben lori go nakan ne pusen den su saren ima tɔmenen aben i puktim dana beran su na tɔmɔ Isaya bari saren mi birimi ma pusamen ma mi wanen nangme ka gen su andran na ti nakan ke tub Mariamu sampu kason yi lerum so ga dimga gon wa Yesu kaden ibari na su saga dakanen wani ke pokpen kun sen tem don den su isien mi da nakane pusen den su bitcoin mi mian imoden ne bu yen Yesu anga yen su pesi iti nakanke gon tong sina sumembu tebu bebe dimgenga tambusat nyabon bum pokum ta puke den yakante suran Yesu ya gong sike upurum dim nebu jedet ga dim ga gon jiman we an magbenen ti nakan ke kanen we ti nakan Yesu na pusen sarenga mbewa ti nakan yang gong sime kan mbewa ti nakan te piren Yesu pokum magbe ka den su na tombu barida na pusen den nan pokum ke dingi jeki beda su na tombu sat binin binin den yakan te soran ka den su na tombu bari saran su andran gamun we wa beti so gan we da sa wa duksen ti so Yesu na pusen iti ke saren dana ipuk tim dana be mate yakanen amma sad me bu ma yakanen ti so e tuksen su nexilarum inno dingon be pokum pokum semen iti kamen su ko den kambo gomu ya semen wa su so ilisi sadwa kan ke so pensu so bedan gomu na kan gapsi barabe isugo ena su saga boy bari denga ne bujede ina veri dimgenga be na kan waye ga we ne buden ina veanga ima pokan noni sin iveren isu na puke so karan sunya Ibrahim tumsulum dim wunda mi ke tian su tom Yesu na pusen dim huda Adamu kan membuti pokum ke tom ke we ke jimene da ga hake piri kam ki suan dan inanya semembu wa go na pokum veren Yesu mi jangen penke Bitrus saranga Yesu nakane don den suna toman buje dot isaren su mate ne bani ya semen wa gonan bebe buje paran dimgenga ne bani bag Yesu an ima pumana ne isi ima poke su an dan na poke jedet timoden Yesu jime wianga gon san ne bakan ke buen ne bu ima sarangambu na yirime manu kumbu gongong an su tesi ne ban iyawa iba kurang bebe bugo Yesu zeki saran minam ma tomen su urum dakenen ku poke ne bake me bupe ti magbon semen inyabon ti naken baken su bunu tem imoden ne nakan ve don nyawa ve nakan ke bag Yesu anga Yesu sat kuen itia vewe buri apumani dimanya semen wa noki Yesu saranga imoden nebu iwo su andran jana anga pokpen maken en su tuksite ve buri Yesu na pusen bin nebu e bakum imoden ne nakan ve wari den da tim soren nya semen wa Yesu fakon kupusu manga Yesu sat kon imoran wi mayenenen isu puki nokpe ne bani ya ti dimbakan Yesu an ima tuksen ti kamen be igon en wa saren gamun bukaran da sam su andra ne tiren zedet wi ne dakenen ine gwamlibe mom siri wo men ka da nyang siten dim nakbe dakaran lisi sat wakan we busoran mom siri dimam wi tom Yesu wuda tim soran dim nok ti bagjime we go sangan mom siri dimam gon wu kurum da be me buden nakan ngo bono we bakani dim ten Yesu poken ne puseme ida sa me sang mom siri Dim wi be ten be me bu. Ibine bono dim nokbe. Ba pokoni wi pe na puwe de mama bi nan deran. Mfaka ya murum da kanan ku poki nokpe. Tim makumen bono we. Kudi kunyam ti nakan karan mawan. Iteme jedet ma pokum semen pokan dinwiyan. Kupong men nebu igbam sate ko gobo abentim pukani. Amin. Yesu sada ne bakan ke buenga. Tumsima bu iwu gani sime nyibu bego go musang ibewa bakumen. Ne bakan Yesu bu bewa kamenen ine dombuden iwo kwan. Ibewa gamen igon imope mope. Gombu ibewa bakse ngamum kebu. Iken bakan pen makan kebu karan sang gombu isi won ke mani mandombu. Yesu boksi tong sibute enwa su urum dakenen ti nakandem pong na gombu teman. Gombu do akumse ni penden Yesu saran. Su tiksi yam ti nakan jedet ipuke ipuk tindana pe. Ayen wasenen go be bompe wa irembo gen mani moduksen.